Tahukah kalian, burung albatros bisa terbang berhari-hari tanpa mendarat. Burung laut ini memanfaatkan angin, samudra untuk meluncur di udara dengan sangat hemat energi. Bahkan albatros bisa menempuh ribuan kilometer, melintasi lautan hanya untuk mencari makanan. Sayapnya yang sangat panjang membuat mereka mampu terbang terus-menerus tanpa banyak mengepakkan sayap. Beberapa albatros bahkan diketahui bisa tidur singkat saat masih melayang di udara. Karena kemampuan luar biasa itu, albatros dianggap sebagai salah satu burung dengan daya jelajah paling hebat di dunia. Gila banget kan? Burung ini seperti pilot alami penguasa lautan,